Selen YouTube channel panin a hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni May kha ni 4 ni in ah Chin State sung thuthang pawlkhat le Zogam sung galvai pawlkhat gensukna nei khawm leuleu nuam hi hang. A masa in ah Chin State sung thuthang masa gen masa hi lehang pen Falam le Khalkha kikal ah kido kikapnate pen tuni tan ciang dong pen nasia mahmah lai in ah SAC te lam panin ah zong khua pawlkhat zong halna nei maw, Falam le Khalkha kikal ah khua pawlkhat halna nei in ah hih kido kikapna sung panin ah zong pen CNA pasal khat in ah zong a nuntakna a beilawhna social media tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Hih hong nusia CNA pasalpa hi le pen Salai Dwe Kyi kici khat hi in ah tua sung mah zong pen CNA zatui lam tawh kisai siavuan meiba bawl khat in ah zong pen a nuntakna hong beilawh hi ci hi. Pawlkhatte genna bang hi leh CNA te hih Falam le Khalkha kikal kido kikapna thum bangin ah zong a nuntakna beilawh ta hi ci in ah zong kitheikhia hi. CNA te pen amau Khalkha lam pen amau i mun hi zaw ahih manin ah tua huhau hangin ah zong pen nasia takin ah panlakna zong nei hi kha dingin ah zong ummawhna om maw. Tua bek tham lo in ah nung in ah hih Falam le Khalkha kikal ah Thanlawng khua zong pen SAC te in ah drone nasia takin ah a zatna uh hangin ah tua khua a bomkhia in mawh nei lo numei khat mate kum 17 khawng a phapan nungak no khat in ah zong a nuntakna hong beilawh khin in ah hih Thanlawng khua zong pen SAC te in ah hih khuathak le khualui om hi in ah May kha ni 1 ni a kipan nitak lam in ah hih a nih in ah mate khualui le khuathak pen nasia takin ah inn a halmang ahihnate zong mipite i genna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Hih Thanlawng khua pen Falam panin ah tai 10 le tai 5 kim a kigamlatna mun a om khua khat hi in ah hih a khualui pen inn 90 kim om hi in ah khuathak ahih leh pen inn 20 kim om ahi hi. Hih Thanlawng khua pen Falam le Khalkha kikal a khualianpi penpen mi tampi tak a tenna mun khat zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah galtaite zong hih khua tampi tak beel in ah omna khua khat zong ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna bangci gen hiam cih leh ko khua ahih leh pen hih bangin ah galkapte hong pai tak ciangin ah mun bitna a kitaimang ahi hi. Tua hi in ah hih galkapte khua sung a tun tak ciangin ah hih khua Thanlawng khua pen ko khua uh hong haltumsak mang ahi hi. A paisa 2022 kum bek in ah zong pen ka khua uh zong inn pawlkhat zong hong kihal khinsak ta hi ci hi. Tua hun a kipan zong pen mi pawlkhat mate khua sungah zong ciah ngam nawn lo in ah mun dangah a tai zong om in inn le lote a lam zo nawn lote zong pen mun dangah lalmang hi ci in ah zong hih khua sung Thanlawng khua a mipi khat in ah zong hih bangin ah pulakna neikhia hi. Tua hi in ah SAC te pen hih bangin ah galmai notna hong neih toto a ahih leh pen Khalkha pen mate Khalkha le Falam kikal pen siansuahnate gualzawhna pen ngah kha thei ding uh maw. Khangnote lam pan zong pen nasia takin ah a dal luat ding a lah amau a met luatna om lo hi ta ahih manin ah hih theih zan a bel a dal ding uh bel um a huai khin tuan lo maw. Galkapte pen mimal lah tam mahmah mawk uh ahih manin ah khangnote bel hong khah lel dingin ah um a huai zaw hi. Tua ciangin ah hih CB te in ah fund zonna a neihna sung panin ah CNO CNDF makai galkap upa in ah bangci bangin ah pulakna hong neikhia hiam cih leh ko lam panin ah kha 6 sung mimal a tampi tak zangin ah nasia takin ah SAC te in ah galmai hong zangin ah nasia takin ah kikapna nasia mahmah hi. SAC te lam pan mimal a tul a sim bang zangin ah van lam pan zong hih theih zangin ah nasia takin ah hong zat uh tak ciangin ah pen Falam pen a kikhah phot ahi hi ci in ah hong genkhia in ah hih zongin ah tuni tan ciang Falam kim nai huai tengah kido kikapnate bel om den lai hi ci in ah zong hong genkhia hi. Tua hi in ah hih Falam pen a beisa nungkum sung mate 2025 April kha sungin ah, April kha sungin ah a la zo hi mah leh 2026 April kha 25 ni in ah SAC te in ah hong la kik zo hi in ah kum khat sung khawng bek hih Falam pen hong ngah uh suak hi. Falam thautawi te in ah hih Falam te pen amau ang sung thei Falam myone pen amau khut sungah koih gai nuam in ah Falam myo mahmah zong pen a lak sawtna het lo hi mah leh Ciau khawng Lih khawng pen hong deih to pah mawk uh hi. Tua bang teng tawh hong gamtang tak ciangin ah galkapte in ah hih amau i buaina pen hun hoih khat in ah hong la in ah nasia takin ah galmai notna hong nei uh tak ciangin ah hong khah to hi ci leng zong kikhial lo ding maw. Tua hi in ah mailam ah khangnote in ah pen a lakna sa pen bangbang in ah galkapte a kuan kik zongin ah lakzawhna a neih kik nawn loh dingin ah khaktan zawh ding in ah pen gel masak a nei ding. Tua khit tak ciangin ah a uknopnate uh pen damdam in ah khanto ding cih bangin ah a kigamtat kei le pen tua Falam dan mah in ah pen i mun i mual i leitang pen SAC te kiang pan ah i lak hangin ah pen amau khut sung mah tung kik veve ding cih pen kimu thei ahih manin Tedim khawng zong pen la zo mah leng zong a nungsangah i khahsuah mah diam, i dal zo mah diam, i dal tawntung zo mah diam cih zong pen a ngaihsut huai mahmah hi. Falam ette leng pen tampi tak ngaihsut ding om kha ding hi. Tua hi in ah hih Falam pen SAC te in ah tu in ah amau khut sung hi ta ahih manin ah Falam khuapi sung le Surbung vanleng tawh pen tansinzi siansuahna mate hahsiangna a neihnate uh social media tungah hong minthang mahmah hi. Tua hi in ah hih Surbung vanleng kuan le Falam khua sunga zumpi tuamtuamte pen SAC galkapte in ah mipi muhna ah thukhual a bat nadingin ah khua sung le vanleng tual siansakna mate bawl uh in ah hih nasepna lim mante pen SAC te i Telegram channel tungtawn in ah zong suahsakna nei khia uh maw. Tua hi in ah amau bel hih Falam pen mei le tui khawng mate innte hoih tak puah kik dingin ah tua khit tak ciangin ah kumpi nasemte pen a sawt lo in ah sam kik ding cih pen amau i gelna hi in ah gelna pen hong tangtung diam, hong tangtung zo diam cih zong pen a lunglut huai mahmah thu khat zong hi in ah hih bangin ah nasepnate hong neih sam hangin ah Falam thautawite pen hong dual tuan kei hen la mate nasepna hong nei kik veve le pen Falam miuh pen gal a tung thei den ding mate kido kikapna a om thei ding dinmun ah a om miuh khat zong ahi hi. Bang hiam cih leh Falamte pen amau pum khat in ah luang zaw ahih manin ah supporter sum le paite pen tam mahmah hi ci-in ah zong a gen om maw. Tua bek tham lo in ah amau hih a galkap a phualamte pen thu nei khin khol lo mah, bang hiam cih leh a pualam pan gamdang pan sum tam mahmah ahih manin ah supporter te i cih dandan in ah gamta zaw hi ci-in ah zong a pulak khia le a gen khia zong om hi. Tua hi in ah galvai tawh kisai pen a phualate in ah a muhzia le gamdang a omte muhzia pen tampi tak kilamdanna zong om thei ahih manin ah a phualate i thuneihna pen lian zaw le nasepna pen a galvai pen daupai zaw ding hi. Ahi zong bel amah sum om kei le pen gal pen bangmah a kisem thei hi tuan lo mawk ahih manin ah sum le pai tampipi kipia mawk le pen a phualam galkapte zong pen a zahtakna uh bel lian mahmah in cin mahmah uh i sung thu bel en bel theihpih khang in ah i theihna ciang i genna pong hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen Taingen a om galkapte pen amau Tedim lam manawh in ah Tedim le Taingen kikal siansuah dingin ah mimal pen tampi tak zangin ah hong kahto uh hi ci hi. Hih kido kikapna pen May kha ni 2 ni zingsang lam panin ah nasa takin ah kikapna piang ahihnate zong media te genna tungtawn ah zong kitheikhia hi. Hih hong kahtote pen Kawlpi SAC te phualpi panin ah Tedim lamah mimal behlap dingin ah nasa takin ah Taingen lamah a kahto hi in ah Taingen panin ah khe tawh a pai hi in ah tua pen khangnote mate CB ci dih a Zoland te in ah na pangpawh ahih manin ah thuk lai kim ah zong nasa takin ah kido kikapna piangin ah akluai kim dong pen tungto ta hi ci-in ah zong a gen om hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna hi leh pen thaupi thauneu pen hih akluai thuk lai kim teng mate tua kikal tengah a ging pen kiza den hi ci hi. Hih a ging tawh kisai in ah May kha ni 2 ni zingsang lam panin ah nasa takin ah kiza ahihnate zong mipi khat i genna tungtawn ah zong kitheikhia hi. Hih Tedim pen khangnote lam panin ah kap ding la ding cih za uh ahihna dungzui in ah hih galkapte pen mimal behlap dingin ah ahih kei leh gam sung siansuah ding mate lampi siansuah dingin ah a paito hi kha ding hi ci-in ah zong ummawhna om zaw maw. Tua banah hih hong paito SAC te pen CDM season te in ah zong nasa takin ah mai a kapna uh hangin ah pen galkap nga sipai hi ci-in ah zong a gen om hi. Hih mai tawh kisai in ah ahih leh pen May kha ni 1 ni in ah Kawlpi panin ah hong kahto mate Tedim lam zual in ah mimal 180 kim bang pha ding ci mawk hi. Hih hong kahto SAC te pen CDM season te in ah mai tawh nasa takin ah a kapna mate puahkhapsakna a neihna uh panin ah mi nga in ah hong nusia ahi hi. May kha ni 2 ni in ah zong pen akluai kim tungta ahih manin ah CB hi ta leh kipawlpih tuamtuamte tawh zong kido kikapna nasia mahmah in ah hih mun panin ah a sia liam zong tam mahmah hi ci-in ah genna zong om hi. Tedim kap ding vai hangin ah pen hong kahto SAC te pen amah Taingen pen tunsa hi mawk ta mate, Taingen le Tedim kikal pen gamla nawn het lo. Sozang ciang hong tungto le pen Tedim pen olno takin ah a lut thei ding dinmun ahih manin ah Tedim i kap ding a le Taingen peuhmah pen i kap zawh kei a mate, i control zawh kei le pen a galvai pen haksa mahmah ding hi. Hih ci tuatsak leng tun SAC te bang pen mimal tampi tak zangin ah tun hong kahto ngekngek, akluai bang tungto ta ahih manin ah hih kido kikapna pen a khangnote in ah a zo phial zong mate hong pai kik veve ding ci ahih manin ah, ahih kei le galkapte in ah a luh zawh dong uh nasepna nei ding, khangnote in lah khahsuah loh dingin ah nasia takin ah dalna nei tuak ding ci ahih manin ah hih kido kikapna pen khangnote a ding mate, Tedim la dingin ah kithawi Zolente a dingin ah thu tampi tak hong sai mahmah ding hi. Hih kikapna pen khangnote lam panin ah hong nan zawh kei le pen Tedim lak ding pen hong baihpak nawn lo ding tua ciang tawh maw. Ahi zongin ah hih dal zo mah leng pen Taingen i laksuak zawh kei a le hih bangin ah kido kikapna om den ding. Hih bangin ah Taingen lam panin ah hong kuan den henla tua kikal sungin ah Tedim lamah leng zong pen hih Tedim lak sungin ah Taingen lama paite kikhahsuah mawk le pen khangnote pen a nung a mai panin ah a ki-um cih ding hi pian ta mawk ahih manin ah amau a dingin ah zong pen lauhuai mahmah ding dinmun ahih manin hih Taingen lam panin ah a kuan SAC te pen khangnote in ah a zawh masiah peuhmah pen Tedim lak ding pen hi thei pha lo le kilawm ahih manin ah a mipi tampi tak in ah pen gal nai ta hi ci-in ah a kigen hangin ah Taingen lama a kizawh masiah pen Tedim kikap lo kha thei ding ahih manin ah Tedim pen kikap pak kha kei le kilawm maw, hih dan i et tak ciang. Ei i muhna bek hi in ah amau Zolente zongin ah kipualpih tomtomte in ah bangci bangin ah nasepna hong nei to ding hiam cih pen en bel va theihpih lo maw. Ei i muhna ciang i genna hi in ah tua hi in ah hih kido kikapna sung bangah pen SAC te in ah jet fighter zong nasia takin ah zang hi ci maw. May kha ni 3 ni, ni khat sung bekbek in ah zong pen li vei bang bom khiatna nei hi ci-in ah zong a gen om hi. Hih tawh kisai in ah hi le pen May kha ni 3 ni nitak lam nai 5 khit pawl in ah, nai 5 le lang kim in ah maw, SAC te in ah nih vei nasia takin ah bom khiatna a nei ahi hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah pen a si a liam bangci ciang om mate, inn sia lo sia koi ci om cih pen a kithei nai lo ahi hi. Sun kim in ah zong pen nai 1 kim pawl in ah zong pen bom khiatna mah zong a nei khin hi in ah, ni khat sung bekbek in ah pen vial nih maw, bom a khiat ahi hi. A khat veina bom khiatna tawh kisai in ah nai 1 le minit 16 kim pawl in ah bom khiatna a nih veina a leng hi in ah, a zingsang lam in ah zong a nih vei mah leng hi ci-in ah zong a gen om maw. Tua hi in ah ni khat sungin ah vial li pen SAC te in ah hih Taingen panin ah hong kahtote galhuhna ci ding maw, PDF te mate khangnote pen bom khiatna a nei uh hi in ah, hih bangin ah SAC te in ah galmai nasia takin ah vanleng tawh leilam tawh hong hih mawk le pen khangnote lam panin ah a dal zawh thapaih ding zong pen haksa mahmah ding. Bang hiam cih leh hih Akluai le Sozang kikal pen gamla nawn het lo mawk ta ahih manin ah hih khahsuah zenzen kha le uh pen Tedim pen Sozang tung mawk le Sozang le Tedim kikal gamla nawn het lo ahih manin ah khangnote in pen Tedim kap ding pen buaihuai mahmah kha ding dinmun ahi hi. Tua ciangin ah Saimual mate Tedim Hualkham gate a om taxi sai a nasem khat pen SAC te in ah drone na khiat mawk ahih manin ah, drone tawh bom na khiat mawk ahih manin ah May kha ni 2 ni in ah pasal kum 13 khat in ah a nuntakna hong bei lawh hi. Hih thupiang tawh kisai in ah ahih le pen hih sanggampa hong nusia kum 13 a pa Phantang Lian Muan Kim pen amah taxi sai namgimtui sai ngak in ah mate, van ngak in ah a om hi in ah, ama a pa min ahih le pen Pa Pi Tawng a kici khat hi in ah, a nu min pen Nu Zen San Lun a kici hi in ah, a ta nihna ahi hi. Hih Pi Tawng a pa pang pen a paisa in ah PDF Zoland te in ah micro kapna pai in ah a hing mat pawl ah kihel hi kha ding hi ci-in ah zong upmawhna om maw. Hih Pi Tawng kici pen palik hi in ah, tua ciangin ah a nu ahih le pen Zomite mah maw. Amau pen tagah khat hong suak in ci-in ah, hih thupiang tawh kisai pen a Khalaya SAC te kiphualsakna mate Tedim khuapi a 269 panin ah SAC te in ah bom thaupi a lotna panin ah a si hi a cih tawh, drone khiatna panin ah a si hi a cih tawh bel kibang kei maw. Ahi zongin ah SAC tena thaupi a lot pen kiza maw. Tua hi na hi thaupi hangin a si maw, ke drone khiatna hangin a si lian maw cih bel hi lian hi cih pen PDF Zoland te lam paina suahsakna om lian lo ih manina SAC tena drone tawh bom a khiatna paina si hi cina a gen pen kitam zaw hi. Tua hi na hi sanggampa nusiatna hangin a May kha ni 3 ni ina nitaklam nai 2 pawl ina daitansakna kinei khinta ahi hi. Tua hi na hi bangin a Saibol pen SAC tena thaupi tawh drone tawh bom a khiatna tawh kisai ina hi le pen PDF Zoland makaipi mete CS Gideon ina hi Saibol kim nai ah khualzin gamvak mete a kileh suk a kileh tote pen khawl loh nadingin a genna zong nei hi. Tua bek tham lo ina Saibol tawh tai khat kim khong bek a kigamlatna om Dimlo khua te mahmah zong pen mipite SAC te lam paina a galtai ding ai kei le kihep ding cih khong pen gen ahih manina mun dangah tampi tak kihem khin hi cina The Zoland Post ina zong pulakna nei maw. Hi tawh kisai ina bel a dang media te na bel genna om tuan kei. Hi bang teng i et tak ciangin a denai gensa mah bangin a pen hi Tedim le Akluai kikal mete Taingen kikal a hi bangin a buaina ong om thapai le pen Tedim pen hi bang tawh kikap pak het lo ding ahih manin a Tedim a om mete mipite galtai zo nai lo ahi zongin a om laite pen patauh luat ding bel hi kei ahi zongin a Kawlpi lam pai ding hi le bel ong buaihuai kha thei ding maw. Hi bang tawh pen kipai thei nawn lo kha ding ahih manin a a diakdiak pawlkhatte bangin a zong pen Kawlpi lut suk nadingin a tai giat gate panin a zong SAC tena sumtum pusuak a khak hi cin a zong a gen om maw. Hi tawh kisai bel theih cian lianna om kei maw. Media tena zong bel a gen om lo ahih manin a en bel theih tuanna zong om tuan lo hi. Hi kido kikapna Akluai kim nai a vai tawh kisai in a PDF supporter Sian Kip Cin in a bangci gen hiam cih leh Tedim i lak sawm le pen Taingen a om Kawl galkapte i sakhan lak masak loh phamawh ahi hi. Taingen kem zo lopi in a Tedim i la zo phial zongin a lungmuan om ngei lo dingin a ka ngaihsun hi. Tua hi na hi a genna tawh kisai in a pen Taingen la zo lopi in a Tedim kap ding cih pen a ngaihsut hak mahmah thu khat hi maw. Amau pen Tedim kap PDF Zoland le kipawlpih tena bang ngimna nei a mete Taingen la zo lopi in a Tedim ong kap sawm hiam cih bel amau galvai nasep zia bel en bel va theihpih khang in a. Tua banah bangci kigen lai hiam cih leh Kawl galkapte i Telegram ah pen Pimpih pen bom khiat ding gelh mawk uh hi ci hi. Thuklai khua zong a khiat ding in a pen amau Telegram mah panin a zong gelh kholhna mete pulak kholhna nei un a tua khat tak ciangin a khiat takpi mawk ahih manin a kidop dingin a zong ong genkhia hi. Tua ahih manin a Pimpih a omte zong pen bom khiat thei ding dinmun ahih manin a kidop mahmah ding ong suak ding hi. Tua banah hi Tedim le Taingen kikal a Thuklai lam ka kim cih bangin a SAC tena vanleng a khiatna tawh kisai in a hi le hi bom khiatna hangin a a si a liam pen tam mahmah hi ci-in a Sian Kip Cin in a zong ong gen hi. Hi a liam vai tawh kisai in a kua kipawlna teng liam a mete kua teng si hiam cih pen kithei nai lo maw. Tua hi na galvai pen koici ciang dinmun ong tungto ding hiam cih zong pen a lunglut huai mahmah ahi hi. Tua bek tham lo in a SAC tena hi amau i Telegram sung mah panin a Tedim Lawibual veng a om sangpi zong pen bom khiat huai mahmah hi ci-in a zong pulakna nei uh hi ci mawk maw. Tua hi na Tedim khuapi pen hi bangin a bom khiat ding cih bel um a huai nai kei, bang hiam cih leh kido kikapna om nai lopi in a Tedim khua sung pek mah pen SAC tena thau mawk lot nuam lo ding, bang hiam cih leh om sunsun mipite pen lau mangin a tai mang ding hi ta ahih manin a amau bek a cian lai ding mete amau bek om ding zong pen galkapte ut tuan lo ding uh ahih manin a mipite dipkuat theih nading patauh theih nading pek mah pen hong sem ngam nai lo ding uh hi. Tua ciangin a hi Tedim vai tawh kisai zila le Joshua Zomi in a muhzia bangci bangin a gen hiam cih leh tu laitak Tedim kap ding vai tawh kisai leitung bup a om Zomi 80% in a pen thukimpih lo ci leng zong kikhial lo ding hi ci hi. Tua banah PDF Zoland sung mahmah pan pawlkhat in a kap ding thukimpih lo phot uh in a tua bang kawmkal ah pen hong kap teitei ding uh hiam cih bel mi tampi in a pen bildawh mahmah hi. Hong kap zenzen uh le bel i mai tuah ding haksatna i tuah ding pen muhsa hi phot hi ci hi. Kalo zira le policy pen mi va dong va kap a ne, offensive hi masa lo in a i gam le i lei humbit ding, i gam le i lei susia nuamte pen hih theih bangin a dal ding, defensive ding cih hi in a tua mah kipaipih den ahi hi. Zogam galkapte pen Tedim ah a om uh pen amau i policy paipih hi zaw in a, mi va do va kap masa ahih kei leh SAC huh ding cih hi zenzen masa lo in a, i gam i lei a susia nuamte a kidal hi zaw hi ci-in ah ZRA Zomi in ah hih bangin ah pulakna ong neikhia hi. Tua hi-in ah i gensa mah bangin ah hih ZRA te pen Tedim ah om vai hangin ah pen hih PDF le a Zoland te kipawlpih tuamtuamte i Tedim kapna vai hangin ah pen ong nawngkaisak zo het lo ding mate. Bang hiam cih leh i gengensa dan mah in ah mi pen a tul a sim a 400 500 bangin ah va pai in ah va dal kei mate, va cing kei ci hi tuan sam lo ahih manin ah hih ZRA te hangin ah Tedim kap ding pen buai zo tuan lo kha ding hi cih ummawhna hi zaw maw. Tua banah PDF Zoland te in ah Tedim khuapi sungah kipawlna khat ahi TYF thuziakpipa zong pen Kawlpi lam zuan in ah gal a taina lampi pan in ah PDF Zoland te in ah man hi cih thu zong kiza maw. A innkuanpihte i lunghimawhna tungtawn mate a genna tungtawn ah zong a kitheikhia hi ci-in ah PDF Zoland supporter Sian Kip Cin in zong genkhia hi. Hih TYF makaipipa bang hangin ah man zenzen uh hiam cih pen Zoland te lam pan a bel suahsakna nei nai lo maw. Tua hi-in ah hih TYF pen Donghu kipawlna maw, ahih kei leh bangci bangin ah nasem nam hiam cih bel kei bang bel thei lian keng in ah maw. Dalan a nasem a kiman maw, ahih kei leh hih Zoland te gensiatna nei hiam cih, SAC te panpih khakna nei maw cih bel kithei lian kei hi zongin ah tua gel khat zawzaw hi kha thei ding hi. Tua ciangin ah hih Saimual a bom kikhiat vai pen hih PDF Zoland makai galkap bupa mate Pi Don in ah SAC te kiphualsatna Khalaya 269 pan in ah drone tawh bom a khiat hi-in ah Puitalte maipha mu nuam lua kisai in ah pawlkhat in ah Zoland te mawhsak mawkmawk hi ci hi. Zomite sungah Pasian um kisa mahmah pawlkhat in ah SAC te innhalna le ut bangbang in ah mi thahnate kitheihmawh bawl in ah ngongtatte pangbel in ah sal lungsim a nei kiom simsim lai hi. I gam sung hih zahta buaina haksatna pianna pen a bulpi in ah 1962 pan in ah nihuan in ah ukna ong lak a kipan in ah gamhau pen pan in ah a zawng pen dinmun ah ngongtat ukna buluh galkapte in ah ong tunpih ahi hi. SAC te in ah ukna ong la kei le pen i gam hih zahta in ah haksatna kituak lo ding hi. Mi gam mi lei ah i tunna a hang pen a bulpi in ah i gam i lei ki-ukna a hoih loh man cih pen i muh theih le i theih tek ding zong thupi hi. Zomite i zawnna, i khantoh lohna, i pumpi, i kipumkhat theih lohnate pen i pianpih hi lo in ah ukna ong la cip, ong uk cip SAC te galkapte hang ahihna pen i phawk tek ding thupi mahmah hi ci-in ah PDF Zoland makaipi galkappi Pi Don in ah hih bangin ah hih Saimual a sanggampa i nusiat vai le Zomite i khantoh theih lohna, i kipumkhat theih lohna pen SAC te i ong uk cipna hang hi ci-in ah ama i muhna hih bangin ah zong pulakna ong neikhia hi. Tua ciangin ah hih Tedim vai tawh kisai in ah Thang Khawm Pau Zomi in ah ama i muhzia bangci bangin ah genkhia hiam cih leh Zomite in ah tui het loh i neihsun khuapi khat bek hi-in ah tua pen Tedim ahi hi. Tedim khuapi pen ki-it mahmah, pammaih kisa mahmah hi. I kisak theihpih ding le i angtanpih ding khuapi i neihsun ahi hi. La zo mah in ah galkap teng golum mang zo phial leng zong pen kuamah teng, kuamah teng ngam nawn lo ding a, Tedim khuapi a bei hong suak ziau lel ding ahih manin ah na kisa mahmah hi. Ahi zongin ah a susia nuam le pammaih a sakhol lo teng pen Tedim khuapi sunga teng, siapi teng, makai mihau teng a tamzaw ahih lam ka tel ciangin ah ka luankhi puan bang ka nul lel mai ta hi ci-in ah hih Tedim khuapi kikap ding vai-ah na a sak mahmahna le Tedim khuapi suksiat ding pen pammaih a sak mahmahna Thang Khawm Pau Zomi in ah zong hih bangin ah pulakna ong neikhia hi. Hih mah i pulakna tungtawn i et tak ciangin ah pen Tedim kiteng ngam nawn lo ding, Tedim pen gamlakpi suak thei ding dinmun ah om lel hi cih ngaihsutna ahi hi. Khat en suk pak leng Tedim pen kila zo le ei bang tawh nungta ding mate. SAC te pen Kawlpi pan hong kahto den mawk le i dal zo den mah ding hiam? I dal zo den mah zongin ah bom hong khia zel ding, thaupi hong lot zel ding cih ei zongin ah gal pen om den ding ahih manin ah hih kido kikapna kawmkal ah Zomite hi zongin ah mipite pen kiteng ngam lo ding ahih manin ah India, Kawlgam gi lam, Kawlgam le India gamgi lam ahi zongin ah, India lam ahi zongin ah a tai zo vette Zangkong lam cih bangin ah kiom mang dingin ah, hih Tedim khuapi pen kibel nawn lo thei kha mah ding hi. Bang hiam cih leh hih Tedim ah i omna pen i tenna sa khuapi khat le a gam mahmah, a miuh mahmah, mate a khuapi mahmah i itna tawh kiteng hi-in ah galtunna khua khat hi den mawk leh ei pen bang hangin a om ding mate, sumzonna paizonna la om nawn lo ding. leisung sumpiang om cih kei khat lai hi lo mawk ahih manin ah gamlakpi pen a suak thei ding dinmun khuapi khat ahih lam zong pen i phawk theih ding zong thupi hi. Tonzang khawng zong pen tuni tan ciang a kiten suak ngamna pen SAC ten ah bom khiatna nei thapai lo ahih manin ah a kiteng ngam bek hi in ah, tua banah Zo lo kikho thei ahih manin ah mipite kiom bek hi. Zo lo khawng kikho thei kei hang hi leh ei bang hangin ah khuapi om zenzen ding i hiam mate. Tua khat pen ngaihsun leng tampi tak i muh thei ding om ahih manin ah, hih Tedim vai ah pen khangnote in ah thu a ngaihsut mahmah ding uh thupi mahmah hi. Tua lo Zogam sung i gen ding a thupi om pak nawn kei in ah tuni i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh. Ok, tuni bel hi thei leh om khinkhian ding bangmah pau vet lo ding ka ci hi napi in ah pau loh theih lohna vai ding khat hong piang in ah. In ah ut ta leng ut ta kei leng muhdah thuak mah in ah i pau mah kul zel lo dia. Hi in ah tualgal i do pen kum 5 bang pai ta maw. Ana teng a kipan a maw. Hi in ah ana teng cil lai a pen mipi in ah i gambup ah Kachin buden bang a mare so nai nai liang a sandah i pia hi in ah. Tua pen khen thei lo maw. Tua zah a sandah i pia pen i ma a lah ten ah thau muk tawh ngat tak ciang a thau muk mah tawh kikalsuan kik. Bang hang hiam cih leh a hun pen 1960, kum 70, kum 80 kum cih teng hi nawn lo. 2021 kum hi ta hi ciang maw. A diakdiak in ah bang hang hiam cih leh democracy dan hi in ah, a hiang a noptuam lawh mahmah teng seng hun a kum 5 maw, Cian Khai Yi party ah kinoptuam lawh mahmah tua zong. Tua khit tak ciang a NLD in ah kum 5 hong uk. NLD in hong uk sung pen nuam zaw, nuam to zaw kan. Bang hiam cih leh Hlutdaw sungah thu a kigen den kei pen ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ, 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ pen phiat ding. Bang hiam cih leh Hlutdaw sungah galkap cih bang, uniform silh galkap cih bang om thei lo. A om leh zong pen security bek a om ding hi in ah, tua khat le khat a kitukalh laitak hi in ah. A hiang in ah meng kitel kik in ah NLD mah in ah a zawh tak ciang a pen ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ 2008 cih tawh မဲမသမာမှု maw cih khat tawh ana i gam pen a keuh lingling, a hoih lingling ding kim lai pen i uital ten sunuai suzan pah lian maw. Hi in ah ka gen dop gen samsam vat dih ning in ah Tedim lak ding vai ချင်းပြည်မြောက်ပိုင်း နောက်ဆုံးလှိုင်း cih khat tawh a kipai hi zaw in ah. Tua pen pawlkhat in ah Tedim la leh patau. Hih mun ah ka gen nopna in ah i minam a it maw, i inn le lo a it i hiam cih khat om ahi ve. Bang hiam cih leh tawlai i kipat pen kum 5 hong cing ta. I khanglam khawngah khuabup a vut le vai a suak zong tam khin lo ta. Ahi hang pawlkhat khanglam a i Kawlte lungsim zong pen khauh pai ka sak veve pen a thautawite uh mawhsak khol lo ahi ve. Mawhsak khol lo in ah na sa semsem in ah kilungtuak semsem hon khat zong na om ahi ve. Ahi hang ei a tua tu laitak a thupiang pen Tedim kila ding cih vai tawh piang nai lo. Akno kai bu den banga, akno kai suangtum den banga na khat kei tavai kei ahi ve. Khat hong gen ning in ah tualgal a pian pen kum 5 pai ta. No tua tualgal sa nai lo maw? Tualgal a pian kum 5 hi ta. Tua hi in ah inn i lo a it lo kuamah om kei hang maw? Inn i lo it tek vive hi hang. Hi in ah den a ka gensa mah bangin ah thaumuk hong kingat a, thaumuk tawh kikap lup tak ciangin thaumuk mah i lehngat kikna hi in ah tawlai pen. Hi in ah tua hun lai in ah hi thei leh i thautawi neih masak ZRA te bang ei gambup in langpan tai, ei zong kipan ni a cih ding hi in ah, ahi hang a kipan het lo hi maw? Hi in ah den tu sun diak khat in ah USA pan a hi in ah a heh theih theih dingin gen leng bel Zogam pan a ka tam khuak pen USA pan a USA dong na pua mawk ahi ve. Thautawi teng, Zogam a thautawi teng tai khia leh ci ziau. Thu pen nung le mai gen ding. Zogam a thautawi teng tai khia leh SAC galkapte bek cian ding. SAC bekin uk ding hi ziau le lai. Hamsa lo. Hi in ah tua ukna kideih lo a kilangpan a kido ahi ve. Tua khit tak ciangin Falam kawhmuh den kei na hi ve bua. Falam kila kik SAC ten. Khat veivei tak ciang ngaihsun pha ve ua. I thautawite pen mipi i huhna lingling tawh mi kim in zong huh zo lo lai maw? Tua tawh thau a tawi lingling hi na. Tua i langpan pen Myanmar Standard Army ahi maw? Gam khat i galkap lianpi khat, gam khat i galkappi a kido ahi ve. Thautawi khat le khat kido hi zenzen lo ina, gambup i galkappi a kido ahi ve. Vanleng nei, nau na khat lua. Tua a kido hi na, bang hanga thu baih gen ziauziau i hiam? Kei bang gen lo ding ka cin gen khia ta ning ina. Hih Dakasa Bungian Thun kici maw, bawng nih. Ko bang kinak theih lua, kilawm ta lua e maw, danga. Hi na. Ko lennet thauh pan zelung na thei khana hong ci e maw. Bang hiam cih leh amau khong tawh Musa Tauh Saing thei niute maw, Kawlpi om ten thei gai niute. Musa Tauh Saing khong a zan tapai khong zong a lai zai amah tawh zu ne karaoke hong sakpih mah, amah sum nei la leh ciang maw. Aman bang gen zang. Kei bang pai kha zel ing, lennet thauh pana maw. Mah Tamu lam pana maw. Ka tete tawh kido tak cianga, no i tapongte ci, aman bel maw, no i tapong ZRA te ci. Amau bel amau pau, Kawl pau tabong mah sok lo dia maw. Hi na, no i tabongte ko thauh pan ung, thau vui thau thang va huh ung ci. Ken tua lai dong ka, a no bang hanga huh phei, a no a tapongte a do ding hi lo maw ka ci leh. Hi lo e. Ka te tapong le no tapong ahih cianga, ko do sese kul lo, ko lennet thauh pan leng pen, amau le amau kido in, amau le amau vai siam leng ci e maw. Tua hi na ko pen thatang bei kul nawn lo. Hi na, amah bek na hi lo sawnsawn lai. Kei hong malin lamah suimaw khong sem ngei kai ve. Tua lamah Wiphala maw suimaw cih khat om ahi ve. Tua tengah Mawlaih ci maw, Mawlaih ci. Hi Tamu lama i pai tak cianga, Mawlaih kali tua thongpi omna lam hi lo. Mawlaih ci lama. Tua lama Sawpi Thu kici Kayin galkap maw. Hi na, amah zong a pilna sang mahmah napi na, yang san thum tawh om cip phot e maw, hi na. Tua Wiphala maw pen Kachinte i Tuiphum biakinn khat om ahi ve. Kei zong kikhawm zel ka hih cianga, amah zong kikhawm, amah zong Christian mah hih cianga. Hi na, hong pawlbawl e maw, aman pen hong pawlbawl mahmah, amah zong, amau pen kinsakhan nei e maw, tua tengah galkap kinsakhan om e maw, hi na. Amah zong kikhawm zel. Tak cianga tua teng tawh kithei toto ina. Tak cianga no Chin lennet kai om maw le, tapong om maw le. Ken zong kuate a ka cih leh, amah Thahdote a zong om ahih ciang maw. Hi na, ZRA, ZRO ci man, ZRO ci masa. ZRO le hong ci e tak cianga. Aw, om mai, om mai, thei mai ngei ci na. Ko lennet thauh pan zel hi ve hong ci e, aman zong. Aw, hi maw ci. Ahi hanga tua hun lai pen amah bang ci ni, Tengseng i ana hun lai ina maw. Tengseng i na khat hi ta, 2011 kum kim hi na. Tua hi na. Tua zah dong hi na. Tua hi ciang hi leh bel ZRA pen bang ci dan hiam cih tel ta ni mah de. Ken nidanga gen lo ding ka ci na. Bang hiam cih leh, uang lua vei ciang gen khia hi tang ka hi ve. Tak cianga USA pana i ka tam khuak tawh maw, thautawi teng tai khia leh SAC ten uk ding. Hi ziau lel. Hamsa lo. Tua dan lungsim pen piang vet lo. Hi na. Amah zong mawh tuan kei, amah mun pana inn le lo, mun le gamte siat ding a dah mana a gen hi a man bel maw. Hi na. Ahi hanga khat le khat paak tawh kitheh hi lo vei ve. Khat le khat thau muk kingatna, thau vui thau tang tawh kidona, kilangpanna. Hih ngongtat mah de, ukna i deih loh mana do cih taka kido. Ei bekin a do hi lo. Gambup in do cih taka a do laitak hi na. Tua pipi pen hih dana thautawi teng tai khia un cih ziau pen lem het lo ei ve. Bang hang hiam cih leh, i lelh hun om ding, i zawh hun zong om ding. Falam i lelhna pen kawhmuh cih taka kawhmuh maw, tua dan ding hi lo. A thupi penah lungkiat loh ding, mipi ta le ei ta le i lungkiat loh ding, do cih tak mai do ding. I deih mahmah hi, federal democracy i ngah dong do cih tak a i do ding maw. Tua hi leh kilungtuak peuhmah le hong silah peuhmah ding e, i kilungtuak lohna teng pen vaisah lua e maw. Hi na. Kei bang kitawngtawng nuam lo, ZRA supporter ta le Zoland supporter ta le pen kitawng nuam lo, ei le ei hi na kitawng nuam lo. Ahi hanga i kitawng nuam lo hanga pen aisa banga phei pai kei cianga maw, piang vet lo. Tua pen maw, aisa banga phei pai pai lo ding, mihing dana tang pai ding, mihing ngaihsutna ding, mihing lungsim vom ding. Ka cih tak ciangin ah paak tawh kitheh ding hi lo ahih cianga supna liauna baina bel om ding. Tualgal kidona koikoi ah na en vo. Gal kidona ah siatna om lo cih bang om lo. Mun le gam siatna om lo cih bang om lo. Na mu ngei na vo tua dan. Na za ngei na vo leh. Oi, hua tengah gal piang ei, a mipite bangmah ci lo, a inn a lo bangmah ci lo, na za ngei na vo. Om ngei lo. Gam khat le gam khat kido zong om ngei lo. A naisai. Pak tawh kithei lo hi ven. A thupi pen ah i deih bang hiam? Tua hi zaw hi ve. Tak ciangin ah tua inn le mun a kisia ding a dahdah teng zong pen deihtakin ah hangsan takin hong gen ning. Na tu na ta khang nong deihtak ngaihsun in. Hih ukna gitnat loh dan pen thei mahmah hi teh. Minam it ing, minam it ing na cihcih hanga pen na inn le na lo zah a zong na minam a it lo, na gam suahtak ding a deih lo hi lel ngai ve. Peisan muh masi ve ne, bama phim lau. Piakkhiatna om lo bangmah na piang lo hi. Maw, sisan luang loin bangmah kingah lo hi. I biak Pasian Topa Jesu na lengin zong pen sisan luanga luang singlamteh tungah na khat tak cianga gupkhiatna kingah pan hi. Hi in ah na pen mawk kingah ngei lo hi. Maw, hi in ah dai ngaihsut lo kei ni. Hi in ah tua USA a mawtaw sung pana paupa zong maw, Zogam a gatam khuak pen USA dong a gatam khuak tawh pau kei in tua bangin maw. Hi in ah Zoland supporter te zong na lungkia kei un. Tua khit tak ciangin ah i hih ding i sep ding pen sem ding. I let leh kipan kik ding. I gam a suahtak masiah kipan ding. Mi bel hong deih om ding, hong deih lo om ding. Hi ziau lel. Hamsa lo tua pen a ngeina, mihingte ngeina hi. Ahi hangin ah suahtakna le i deihna ngah to le hangin ah a lungdam masa ding le nuam a sa masa ding zong i mipihte mah hi lel hi. Tuate thu dondon le hang pen thau muh le thau muh kingatna hi a, pak tawh kithehna hi lo ahih tak ciangin ah thu dondon lo le hang zong pen lem khin tuan lo hi. Maw, hi in ah pawlkhat ten mudah ni uh teh phamawh lo hi. Maw, leitungah thuman gen khempeuh mi in a pakta hi lo, a mudah zong tam lua. Maw, a luangkham lawh zong tam lua. Hi in ah zuau thukhen gen bekte pen mi in a mudah hi zenzen lo hi cih zong phawk giugiau ding kisam hi. Man ta le hang, khial ta le hang pen hong mudah pen a na om den, hong langpan pen a na om den hi in ah tua pen awlmawh lo ding in ah i deih bang hiam, i lungtup bang hiam ci-a i kalsuan masak ding kisam hi. Hi in ah tua zah ci phot ni, minute 13 kim dektak bang pai to in ah. Hi in ah mipite aw, bangbang ahi zongah kum 5 sung do khin ta hang maw. Kum 5 i cih pen nau bang nei le hang pen mucu a kah lingling hi pan hi. Kei bang hih tawleng kipat ci la pen kum 10 peuhmah tawm pen nuai khop ding hiang cih pen ka ngaihsutsa hi. Bang hang hiam cih leh i do pen gambup i galkap lian pente a kido hi in ah, thautawi khat le khat a kido hi zenzen lo hi hang maw. Hi in ah tua i theih i phawk ding kisam hi. Hi in ah i lungkiat loh ding kisam hi. Mipi ta le i thautawite ta le maw. Hi in ah tua zah ci phot ni maw.